Yanda sehlalani phansi ke sanhlalani phansi yewethu nivile mos le nto yoba uMazwi ufumanekile. So kuthiwa uMazwi izolo uye wahamba waya e-police station yaseFoslo wafika phaya hayi nyani watsho guys into yokubana hayi ndibuyile kwathini then wathathwa ke ngoku waswa esibhedlele ayoreceive medical care kutshekishwe abantu asento yokubana into ebezifanele uba ziyabethwa na nento efanele zivuke zisavuka na so that kujonga into yokubana uhealthy na. Hayi sharp tone but ke ngoku thina into esifuna uyazi apha eklasini into yokubana uMazwi bephi all this time because uMazwi mos kuthiwa unyamalele nge-2 zika-April. So sifuna ukwazi ke ngoku into yokuba ebephi uMazwi ithini into hayi wasiphendula kuPanyazela uSufu wathi no guys uMazwi kuthiwa wakidnapwa on his way to the bank, right? Wakidnapwa like hijacking style ha emotweni gone. Yaqonda? So kwenziwa loo nto bantase waba kanti ukidnatshiwe. So kuthiwa ukidnapwa ngubani? Kuthiwa kwaba bantu bamkidnapileyo okanye kwaba bantu baplane yonke le nto khona umuntu amaziyo. Yaqonda? And then ke ngoku kubekho i-Ethiopians, yabo kubekho nabantu baseMalawi. So kuthiwa ke ngoku aba baseMalawi ngabo ke ngoku bebegadela ibuilding. So uMazwi uye waswa kwi-abandoned building. So kuthiwa aba baseMalawi ke ngoku ngabo abagada icoast bantase into yokubana ngubani ozayo ngubani ophumayo kwathini yava enoba ke ngoku aba base-Ethiopia ngabo mastermind abazama yonke le nto. Aba base-South Africa ngabo abakhombayo, ngabo abathi nankuya uMendi nankuya unespaza shop nankuya makabe yi-target yenu elandelayo nizanipha malini ngabo. Because there is no way guys, there is no way ba i-Ethiopians zizawusuka apho zisuka khona zifike nje ziqhwile. No baboniswa ngumuntu ukubana uMendi wenza ibhizinesi ethile ufike eshop yakhe ngexesha elithile uhlala endaweni ethile. So sithi abahleli nje baza ne-information sinike as foreign nationals qoba kwethu siblame abantu. Intoni esenza basibe njalo bantazi? I'm not saying yonke le nto fanele bayiblame kuthi as South Africans, but I'm just saying into yokubana nathi siya contribute kule nto, siya enableisha yonke le nto eyenzekayo like defrustrated but kutshiwo ke kuthiwa ibigenge ye-foreign nationals yes but bezikhona i-South Africans and bebekhona ke ngoku abantu abamaziyo uMazwi noMazwi abaziyo. Yaqonda kuyo yonke le nto bisenzeka, but I still want to know into yokubana okay so kuyo yonke le nto what was the motive, like bebefuna ntoni, because I feel like balinde ixesha elininzi because kuthiwa uthi akutsho mna kutsho uPanyaza uthi into yokubana amapolisa ajongile into yokubana athi zama utrack ifowuni kaMazwi but uMazwi bengenafowuni kuye. Then bazama utshekisha nebhenki into yokubana kudrowe any money ebhenki okanye kwenziwe ntoni kwafumaniseka uba akho activity yenzekayo ebhenki. Yaqonda? So ndifuna understand mna abantu asento yokubana i-kidnapping because abazange bacele ne-ransom, bazange bademand ransom from the family because laa nto ye-ransom ibisi-scam mos. So the actual kidnappers azange bademand ransom. So I still want to understand what was the motive, like bebefuna ntoni, because esi story uMazwi unyamalele nge-2 zika-April and then kwahlaleka 2-3 weeks kungekho nto eyenzekayo, then yaqala ke ngoku yaba ku-social media after 3 weeks 4 weeks yabo apha ekupheleni kuka-April ke ngoku yablow up on social media. So I still want to understand, and yes guys noba ninasenivile and taken what was the motive, bebefuna ntoni abantu kuMazwi. Yeah, I understand that there's a whole syndicate le nto yezibhaza shop eyenzekayo kwathini but ndifuna uyiunderstanda ngendlela yam, ndifuna uyiunderstanda into yokubana bebefuna uMazwi athi no I'll give you ispaza shop sam like bebefuna ntoni kanye I want to understand so that nam ndizo-understand i-MO yabo so that ndizoba yaqonda apha eklasini. So please guys if you know the information cela undithege nam ndifuna indaba.